liczby mężczyźni dosłownie, żeby im szczęka opadała na Twój widok. I uwierz mi, kochana, to jest efekt Angeliny Jolie i jest to absolutnie możliwe dla Ciebie. Tylko uwaga, mężczyźni nie zakochują się w kobietach, które im się podobają, które są ładne. Jakby jest tysiące ładnych kobiet. Właśnie problemem jest to, że większość kobiet nie rozumie, co jest tym secret sauce, tym największym, sekretnym, tajemnym portalem do serca mężczyzny. Jeżeli zrozumiesz, że moja klientka potrafiła sprawić, że facet, który mieszkał po drugiej stronie globu, absolutnie nie rozmawiając z nią, absolutnie nie rozmawiał z nią, nie chciał z nią rozmawiać, nie chciał z nią być i ona nauczyła się, jakie praktyki ma stosować, jakie przekonania ona musi mieć oraz przede wszystkim, jak transmutować swoją energię, żeby on dostał obsesji, to jest facet, już pomijając, że inni faceci też, facet, który wydzwaniał do niej jak nienormalny, tylko po to, żeby ona się z nim spotkała. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, w jaki sposób to działa, napisz moc po bezpłatne szkolenie od mojego teamu.